bu dúnya, mártlerdiń maydanı bu dúnya. Bekawıl ulaqtı tashladı, ol jigit dáwranıń bu dúnya. Jayhun dárya boyında, qaraqalpaq toyında, keń sahranıń qoynında shaǵla-shaǵla shabandoz. Aylawlarda at shapqan, doynaǵınan baq tapqan, ózi epshil shapshaqqan, ziyrek tuwǵan shabandoz. Mine, búgin Shomanay rayonında Prezidentimizdiń 2011-jıl 11-marttaǵı jılqıshılıq hám at sportın rawajlandırıw hám de zamanagóy beskurash, polo sport túrlerin ǵalabalastırıw boyınsha shara-ilajlar haqqındaǵı 5024-sanlı Prezident qararına muwapıq, Shomanay rayonında Mamıy dalasında Qaraqalpaqstan Respublikası Qorǵaw basqarması Shomanay rayon qorǵaw bólimi hám de Aqılbek Dáwletov fermer xojalıǵınıń qáwenderliginde at shabıw jarısı ótkerilmekte. Bul jarıstıń ótkeriwdegi tiykarǵı maqsetimiz Prezidentimizdiń qararınıń orınlanıwın támiyinlew, jaslarımızdı bos waqtın mazmunlı ótkeriw, Shomanay rayonında shabandozlar mektebin shólkemlestiriw, sonıń menen birge, jaslar arasında ata-babalarımızdan miyras kiyatırǵan milliy at sportınıń túrlerin qızıǵıwshılıǵın arttırıw. Sonıń menen birge, búgingi jarısta rayon aymaǵındaǵı barlıq shabandozlar hám de qońsılas rayonlarımızdan Xojeli, Qońırat, Qanlıkól, sonday-aq, Nókis qalasınan hám shabandozlar kelip qatnaspaqta. Alǵır azım atlarım, shıǵar doynaq tabarın, qamshı súymes tulparıń, xoshamet ber, shabandoz. Qız qumaqqa shamań bar, qara jorǵa namań bar, qollar xalqıń, anań bar, bárekella, shabandoz. Búgin, minekey, 30-yanvar 2022. Búgin Shomanay rayonında at jarıs bolıp atırıptı. Raxmet, bir jaǵınan Milliy gvardiya hám rayonnıń xalqı, júdá quwanıshlımız. Áytewir, bayraqlardı alıp atırmız, buyırǵan. Kóp rayonlardan keldi, действительно. Tamasha berdi xalıqqa. Yaq, ulıwma jaqsı bolıp ótti. Kemisi joq. Bári keldi. Shomanay, Xojeli, Nókisten keldi atlar, mısalǵa. Boladı. Xalqımız júdá quwanıshlı. At shabısın kórip tamasha etti. Siz bul jerge neshe at ákeldińiz? Bir at ákeldim. Bir at penen? Bir at penen keldim. Awa, bir at penen keldim. Eń kóbi neshe aylaw? Bul jerde altı aylaw boldı, altı aylawdan aldım. Televidenieden aldım. Bunday imkaniyat jaratıp atqan Shomanay rayonınıń xalqına hám basshılarına raxmet aytaman. Kóp-kóp raxmet.